Dur lan başladım. Dur başladım ha. Hep arkadaşlar bugün PES 2021 oynuyoruz. Maça girmesini bekliyoruz şu an ya. Maça girmiyor, ha girdi. Merhaba, evet geliyor. Bir sorun yok. Hadi bir Vodafone Park'ta aklını alayım senin. Biz de yani sadece departmanlarla ilgili sorusu olanlar için özel bir Abi yanlışlıkla gittim. Yedek takımı almışım. İyi akşamlar kendinize. İsko döndü. Kaleci dondurma. Kaleci dondurma. Yeşim Ceren benim bu arada yakın arkadaşım ben. Evet. O şey sandı. İnternetim mi dondu? O galiba departman anlatılacak sandı. O yüzden dedi bana neredesin dedim buradayım. Dedim ya ilgimi çekene git dedim de. Ben diyorum Allah Allah geldi soru sormuyor. Diğerine de bakalım yani bayağı bir olmaz zaten anlamadık nasıl şey olmuş. Yeşim onu biz gruba 45 yaşında yazdı. Ben de öyle yazdım bu arada kendi grubuma. Hoş geldin Alena. Alena'nın aşiretten biri galiba Yeşim o. Alena'nın aşiretinden bir galiba o adam. Ona gibi. Davriş. Artur. Benim bayağı büyük biri geldi ve dedi gidince bizimle ekleniyor musun? Dedim ki şu an yerim. Hocam ölek mi sakat mı? Gidince bizi karşılıyor. İyi. Felç mi geçirek ya? Felç mi geçirek ya? Gelmedi kimse. Üyeniz yok arkadaşlar. Risk atamadım. Daha çeyrek ve belki. Uyarı verecek, uyarı verecek. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir. Ana ligde. Kanka sakatlıklar bilmiyorum ki açık mı kapalı mı? Ben de bilmiyorum. Maç bitti lan. Heh. Oh sarı da vermedi. Devriş olsa öbür maç cezalı duruma düşürdü. Larda'nın başına ne gelmiş ya? Dur lan kulak takıyorum. Dur. Artur adamsın başa da belası. Evet Yeşim çok kötü. Galiba hatta şeyde terör örgütünden mi acaba falan dedi bize de. Çalıma gel. Bizde hemen toplantı öncesinde söyledim. Hani toplantı sonunda ben bir konuşacağım Ahmet'le. Belki dün Lan gol zannettim. Yemin ederim gol zannettim ya. Girecek dedim. Onu işte Kaleci dondurmayla out vuruşu kullanacağız. Attı pasını hata yapma İsko. Bartu bir git şuradan. Yeşim peki bunu yazan hani ipi mi yoksa karşı tarafın teli falan mı? muhtemelen öğrenmiş iyi diye sonrasında olmuş. Karşı tarafı bilgisi olduğunu sanmıyorum. Anladım. Gelmedi kimse. Allah. Devriş. Artur. Artur. Felix. Allah. Yemek dur. Yemek. Bu ne ya? Alaba. Devriş. Pas Artur'a. Artur. Artur. Yapma Artur. Artur yapma. Kaleci dondurma. Kaleci dondurma. Kaleci dondur. Dondurma. Allah az kalsın yiyorduk ha dondurma yüzünden. Salah. Muhammed Salah. Salah'tan pasa Joao Felix. Joao Felix vurdurtmadılar. Partway. Oğlum bu siyah top mu sarı top mu? Ben onu çözemedim hala. Aga geçin defansa geçin. Lan leş gibi vurdun. Vuş gibi vurdun. Leş gibi. Bartu sus artık. Ya video çek. Hadi geç arabası. Arabas geç. Sal. Hadi. Ne yaparsın? Hadi. Gol. Yes. Felix. Adama iyi diyordun şimdi. Kümeye düşürecek seni böyle. Abi
hep uzaklardan vuruyorsun. Uzaklardan vurma da. Çüş ama. Oradan da girse adımı değiştirirdim yani. İlker. Kıracak adam. Ne telefonu kıracak. Bu ne ya? Tamam. Ben bu ikinci yere kısacağım ama. Başladığında atacağım. Vallahi yumurta yiyeceğim ne ya. Aman. Koyarız. Ben biliyorum nasıl koyacağımı. Lan. Abi. Kaleyi bulsa goldü o ya. Ama kaleci var. Kaleci dondurma. Lan yap. Lan çık ol yedik ya. Hadi dondurma. Allah senin. Abi ona rağmen iyi. Ona rağmen iyi ama. Ona rağmen iyi. Lan beleş gol. Evet, beleşçi yazmayı unutmayın yorumlara. Yorumlara beleşçi yazmayı unutmayın. Şimdi ben bunun intikamını almaz mıyım Salah'la? Solo. Daha demin seviyordun oğlum. Niye şimdi böyle şey yap? Abi Salah bana gıcıklığı var ya. Ulan Salah armut yiyinir. Dur lan. Dur ekran. Dur kim vuracağını karar verin. Tamam 96 Messi. Ya benim ayakta olduğum şube bir Messi'yle vuracağım. toplantı böyle Messi bu adam neyin nesi? Açtı içeri orta. Gastiano yetişti dışarı attı. Ayağına tüküreyim senin ya. zaten yani çıkabiliriz ufaktan yani gelmedik kimse çünkü. Atan alır dediler. Uzaya gitti. Öğretmeye çalışıyoruz Dur abi dur. ne yapabiliriz diye. Bu Arap meselesi, Arap bir şey yazdı mesela. Onda da ne az... Burak ben şey yapacağım kanka. Gol müziği Tekrar koyacağım. Başka numaradan yazıyormuş. Yedik. Us be. Yes. Geçenki videoda kaçırmıştım aynı pozisyon. Aynı pozisyonu geçenki videoda kaçırmıştım. Yapma. Tamam. Salah adamsın. Bak Salah Hazard Eden Hazard 2-1 dakika 60 59 ceza sahası şimdi. Dur bak geçme 25 metre. Nerede attın? Ben niye görmedim? La amatörde ben 40 metreden atıyorum be. Amatörde ben 10 tane atıyorum. Evet hatta fotoğraflar bile var. 9-0. Felix 3-1. Hadi Allah. Oğlum adam sarı top halinde 94 oluyor ya. Sarı. Ben oradan Ronaldo ile kendi kaleme gol atmıştım. Yapacak mısın böyle bir delilik? Hadi al şu topu. Al abi. Abi içim rahat şu anda. Defans bile yapabilirim ya. Tamam o zaman görüşürüz Yeşim. Görüşürüz. Devriş attı Gaskiyon'a. Gaskiyon'a denezene atardı. Ödün. Abi. Aga Sezer misin ya? Sezer gibi vurdu burada. Sisko. Ama kırmızı atsam bu sefer dışarı gider. Kanka geçenki videoda aynısını direkten döndüğünü yaşamıştık. Onun dışında yani bir sürü şey Onu var. unutmadım. İçine girince anlayacaksınız. Yedik, tamam, yedik. Herkes taraflı işte gönderilen bir formumuz var. O formu kimler doldurdu? Attın lan ne kırmızıya geliyor bir de. İşte çıkan sonuca göre
yine analiz yapmak gibi. Kanka Bir sürü analiz oluyor öyle ya. departmanla seçilirseniz o yüzden Abi dibinden ya. daha kolay Daha rahat atarsın. kişilere, Ya o şekilde diyebilirim. abi dibinden dibin. Havaya da Oğlum dibinden. Bu da öyle bitiremedi be. Benim de. Oo bak iyi oynuyorsun ha. Aynen teşekkür ederim. Ama yerler şu an soru bir sene defans sol bekliğimiz yapan Cilveli. Sana gol izin vermez. yok galiba. Tamam. Okey o zaman. Ay çok bastım, valla çok Başka bu arada Isaac'le ilgili bir şey de sorabilirsiniz. Hani ben Sarı bassam goldü o ya. diyorum şu anda. Çünkü biz 1 saat daha bir saat düşmüştük. Abi dibinden. Bu da öyle bitiremedi ya. İçerisi veya başka departmanlarla ilgili sorun. Dibinden olunca zaten zaten. Dondurmanın çıkarma imkanı yok onun. Az önce sordum. Sorunun cevabını aldım. Abi buton basıldı. Posuldu. Biz de baskıya basarız. Sorun yok. Çok güzel anlatıyorsun. Devriş. Yanına devam edebilirsin. Arthur ölmüş. Yok, başka anlatacağım. İyi oynuyor ama. Anlatmayayım şimdi. Aubameyang. Şuradaki diğer Adamsın dondurma. takım lideri adayı Ben biraz vakit geçireceğim şimdi. yapacakları işten çok fazla şu an Pas vereceğim. Sırf pas vereceğim. Tiva alıyorlar. Bunları Senden taç. O yüzden Senden. Abi voleye vurdum. Sana değdi. Estağfurullah Sayın Yakan. Biz şöyle şeyler yapar mıyız? Burada bilgisi almak Diyorlar. için durur muyuz yani? işini anladım şu an sana. Teşekkür ederim. Evet yani bu arada şube içerisinde... Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Bu benim tüm takım liderlerimle olan grubumun işte sticker'ı ve Enes hazırladı, ellerine sağlık. Ve işte bütün tierler olarak biz bunu arka plan olarak tierlerim olarak... Oğlum kadroyu biz ne yapalım ya. Estağfurullah, gördüm. Abi yedek kadroya çıkmışım bunu. Lan aman yedik. Adamsın be donuma. Begüm sen de yap. Ve maç bitiyor. İşte 3 kaldık ve liderliğe yükseldik. Buran kanalında da oynayacağız. Buran kanalına başlayalım. Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. keyif